Pero fíxame moita gracia porque tú estabas... O sea, a min instaloqueou o Loki e tú estabas no mentres... que podo coller de asesino? Sabes? Como che vai con Pero la... porque yo estaba en la pantalla pues no, tampoco. Xa, pero que me fixes tanta gracia, tío. Joder, qué perro, no tengo ni ilusión. No, pero cando che dixen, aínda non me pasara a ese Ah, sitio. vale, vale. Pero Vale, vale, vale. foi dicircho e que se me instalou que era un acne. E tú despois, bueno, non sei que me podo pillar. Non sei cal me apetece. Isto vai. Guau, pero esto es ya todo. Home. Mm, joder, tío, non sei que pillar. Subir. No, no sé. Sí, juego me está todo bien. Sí. ¡Eh! Esa perra, tío. Um inimigo foi morto. Um aliado foi morto. Mataram um inimigo. Um inimigo foi morto. Segunda eliminação. Onda de matas. Hostias. Jódete, perra. Mataram um inimigo. No, tú no, que vas no meu equipo. No, vale. A ver, tú Tengo que eres... estar muy endebido, mejor. Um inimigo foi morto. A ver, tú sabes si quieres unha perra, verdad? No, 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 no. Menos um inimigo. Continue assim. Hostias. No, pero canto dura esto, tío. Me jodas, tío. Clarísimamente es... Um inimigo foi morto. No sé ni cómo llegar a la base. Mataram um inimigo. Um inimigo foi morto. Mataram um inimigo. Um inimigo foi morto. Mataram um inimigo. Joder, ahora non me fago unha puta kill, ahora que comprei os stacks, de verdad. Onda de matas. Tô morto.
um aliado. Onda de matança. Um aliado já era. Mataram um aliado. Vaya deleteo, chaval. No, un pavo que yo quisiera un deleteo. Podría haber deletreado. ¿Cómo? Que podrías haber intentado deletrear. No te vi, no sé ni quién eres ahora mismo. Um aliado foi morto. Tampoco. Massacre. Um inimigo foi morto. Ah, tomar vento. Onda de matança. Para ver si me quiere pasar. Sí, ¿no? Sequência interrompida. Mataram um inimigo. Um inimigo foi morto. Pero a ver. Mataram um inimigo. Mataram um aliado. Eliminação dupla. Um inimigo foi morto. Onda de matança. Alguém do seu time morreu. Segunda eliminação. Así que deja, necesito llenar la voz. Ah, bueno. Mataram um inimigo. Um inimigo foi morto. Onda de matança. Gracias. Ah, sí, matei, ¿no? Ni siquiera me di cuenta, estaba escapando. Um aliado. Es un puto amo, tío, sin querer. Evitado. Onda de matança. Mataram um inimigo. Mataram um aliado.
Que ahora, chaval, con todo este cooldown, xa me estou entendendo. Hostias! Que me fixen unha... Fixen unha penta. No, Zeus. Ah, No fue penta, que? que no fue penta, Pero non sei se me fixen unha penta. Mirarei no despois. tu primera penta. Pois sí. Tú cantas tes? Eh? Una. Solo? Ah, no, tú eres o que tiña varias cuadras. Mataram um inimigo. Sí, Mm. sí que tengo varias cosas. Cuadras creo que solo uno. Pues, de verdad, sí, como Zeus, casi no hace múltiples. Sin min perdedes, tío. Eso es malísimo. Sí, no me acuerdo. Yo ya estoy haciendo Um el resto, inimigo foi morto. me lo iba a mostrar. Dois na sequência. Y a mí me ha robado eso. Mataram um inimigo. Ambas de las estas. Estás mal. Tú no. Me tiñes stun, pero que va. Me meten ahí, sí. No, no sé. No sé. Ah, esto está ganado, si no te rayes. ¡Hostias! ¡Hala! Vale. Doble. Y ahora sí, Creo que no, creo que solo fue cadra. Pero como hay un pentakill por ahí, no sé. No me fixei moito. no, si escuchaste penta, no digo así, yo no escucho nada de penta. Ah. Pois igual non foi, igual só foi cadra. Cadra vino no couso, pero igual non foi pa min, sabes? Yo digo a cuadra de Zeus. No, foi de... No, sí, teño unha cuadra. E unha penta, teño as dúas, sí. Penta también. Sí, cuadra e penta. Ole. Ole. Mira, vou mandar foto. Digo, si te creo. Ole. Pero como é a miña primeira penta, mando che foto, tío. Ya veremos. Canto dano fixen, 52k, a ver.